Assalamu alaikum warahmatullah. Onora beggún keén asó? Acá gorí onora beggún bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Te onorar muúntu bout din foijjonto aá no za, kintu ektu busy accílam yíanolla bóli. Te onorar muúntu azi aiccí. Onoralla ekkán good news ainní, ziyán niki onora bout zone tuáñdde online ma ham goríbolla. Onora online ma ham failé yían dase easy no, beci difficult. Te onoralla añí ze hamgán ainní yían dase honó experience no laibo, onora sailé bout zone gorít faribá, onorattú honó experience no laibo, beci easy ham. Te onora sailé zeto onora bec time di faro, eto onorar income high óibo. Onora zodi hom time dódde óile onar ham loiyóre hotá, onora zodi ére beci ham goródde óile onar income high óibo. Toh one zodi normally ham goilleyó one sailé daily ei 300 plus lóti félait faribá. Te onora kibáfe ham goríban de, ar kibáfe ham ín óiye, ar kibáfe ham goríban de, onora full video mazé sailé, onora full video sailé onora buzít faribá, onora full video sai zaiyon, ar faille onora video hámaka share maijjon, zate ar uggwá maincé hañsé zaiyóre forilé teyó sait fare fán. Te onora kibáfe ham goríban de, ére ham ki íbar mazé, zibá Net Express job bóli hoó, onora añí ekkán háli ekkán screenshot upload di añár profile or mazé, onora deikkón bout zone, onora hoódde ibá kibáfe ham gorón de ar kibáfe ham cíkiyum de. Onora bout zone añáre comment gorí hoiyón ar personally hoiyón. Te onorattú honó ham cíka no foribó, onorattú honó experience no laibo. Onora just ei, onora Facebook ID kúliyóre onora uggwá Facebook ID bisit faribá, ar uggwá Gmail ID kúliyóre onora Gmail ID uwá bisit faribá. Ére bout ham ókkol asé, onora sailé beggín easy, onora sailé bout kessú gorít faribá. Te onora ei zodi ham mazé beci time dódde óile onora daily onorar high income beci óibo, onora zodi hom ham dódde óile, onora hom ham goródde óile onorar income ektu hom óibo, yían óibo de. Te onora sailé, onora zodi full time diyóre zodi ham goródde óile one 800, 700 plus lóti félait faribá daily. Te onora íbar mazé kibáfe ham goríban de, añí dase ére video tulí no farir, ínor Facebook ektu remove gorí de video yíanolla bóli añí onorare kibáfe account goríba, kibáfe account no goríba, yían dase añí video tulí no farir. Ar dase añí ére ar video cúndor gorí dahái no farir de, ére hotá Rohingya hotá hoó fare, hodin English or word óile mottor Facebook ot remove gorí de yíanolla bóli añí giya gorí félair, onorare Rohingya hotá ma bála gorí buzái dir. Te onorare zaiyóre onora uggwá Facebook ID kúliban, kúlonor fore zaiyóre uggwá bisiba de, uggwá 9 tiya, ar dase uggwá Gmail ID 9 tiya, ítara aró endilla ham ókkol barái de, ar income ó ektu price ektu barái de, ítara zodi ham zodi bála fai de óile. Te onorattú honó experience no laibo, onora sailé onora gorít faribán, añí goijjí onora already sai faribá, añí comment box or mazé asé. Te onora eibáfe kibáfe account goríban ar kibáfe ei ham goríban yían dase hoçé faiban hoilé. Añí video tulí no faridde kibáfe account goríba ar kibáfe ham goríbo, ín dase Facebook e lamai féla, directly delete gorí féla, yíanolla bóli añí tulí no fari. Te onora hoçé faiban de video ín hoilé, onora añár Telegram channel mazé join ói zongói. Añár Telegram channel dase añí description box or mazé añí ei añár Telegram channel or link diyéji, ar dase añár Telegram personal añár zibá niki account asé, íbaró añí username diyéji, ar group ó onora sailé join óit faribá Telegram or mazé. Te onora kibáfe account goríba de yían dase añí Telegram or mazé onorare video di dim, onora zodi añáre personally no goródde óile, ar kibáfe ham goríban de yían zodi goródde óile, ar kibáfe ham goródde yían zodi saádde óile añí onorare óde video fathái dim. Onorattú ham goríbolla dase onorattú ek din, dui din, tin din ham cíka no foribó. Onora just uggwá video saiban 10 minute, 10 minute íbar dase sair dase one fully full ham gorí fán de dase añí onorare 100% guarantee dim. Te onora sailé ham goríba de tará asé, tará dase añár Telegram channel mazé join ói zait faribá. Ar dase ére dase añí video diyéjjum, onora video kibáfe account goríban ar kibáfe ham goríban de dase añí onorare full detail loiyóre onorare añí beggín send gorí dim. Te onorattú dase foila uggwá active goríbolla account dase háliya dase 50 tiya accíl. Ehón 13 taríkot, 14 taríkot tará uggwá bonus diyé de 15 tiya di uggwá tarattú active gorá foribó account. Zibá one account kúliba dase 15 tiya diyére active gorá foribó account. Háliya direct zette giyé 13 taríkor age ín mazé dase 50 tiya dóri accíl. Te onora 13, 14 taríkor bútore onora ze account goródde óile onorattún óde 15 tiya diyére account gorí onora ham gorí faribá. Onora zodi yar to fore goródde óile onora hoi no fari tará limit hoddúr barái féla. Onora zodi account goittó sónde óile onora zoldittú zoldi 13 to 14 taríkor bútore onora account goríbolla cesta goijjón. Te acá gorí onora video buzí faijjón, ar video faille share maron, zate bout maincór hañsé foóñse, endilla bout maincé job sára asé, yíanolla bóli onora online or mazé endilla ham goríbolla. Te onorattú ekkán sual ait fare, ei ki WhatsApp loiyóre ham goré de? No, íba WhatsApp loi honó ham nái. Onora er bout zone ham goré de WhatsApp loiyóre, ín WhatsApp loi honó ham nái. Onora sailé honó WhatsApp sára, onora añí ekkán foila cúruttu hotá hoiyí de, Facebook ID kúliyóre uggwá Facebook ID bisón. Ar uggwá de asé Gmail ID kúli Gmail ID beson. Éilla Instagram ID óre Instagram ID beson. Éilla aró bout job ókkol asé de, onora dekíban, onora account goríyore, onora ID active goríyore sailé onora dekíban. Toi ID active goríbolla ar haz goríbolla asé, añár loiyore onora contact gorí zagói Telegram or mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.